Bintidus de maju duamillaedexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, Bacuabis. Fiat su dexesseti de arbili duamillaeundixi, faci a mesunoti e dexi, candu lompit a sa centrali operativa de is carabineris un'avertimentu, unu fogu a su primu pranu de una domu popolari in sa ruga de sa Libertadi nùmeru otantunu, fiat sa domu de Manuel Piredda e de Valentina Pitzalis. Is fatus, is acadessimentus funt nodius a totus, funt ancora crarus in sa cara de Valentina Pitzalis, sfigurada de su cheresene ghetau a picius de su maridu Manuel Piredda chi no acetat sa separatzioni de sa mulleri. Manuel Piredda a pustis de cussus fatus morit, Valentina Pitzalis dd'abarrant is signus in sa vida e in sa cara, ma a pustis de is fatus sa mama de Piredda pregontat chi nci siat un'inchiesta e duncas s'indàgini est stètia torrada a oberri cun esàminis nous a pitzus de sa salma. Pitzalis est stètia acusada aici de incèndiu doloso e de omicìdiu, cosa chi no est prus acusada de custa diis poita su giugi dd'at scagionada de totu. Carbònia, si tzèrriat Pangea, una mustra aparixada de su Museu Paleontològicu Martel de Carbònia at a abarrai oberta finas a su mesi de idas chi 'enit. Is retentus ndi lompint de sa Germània e s'allestimentu est una mustra viàgiu in su tempus fra su trexentusessanta e is duxentucincuanta millionis di annus intra is repertus fòssilis agataus fintzas in Sardigna. Sa mustra nascit intra s'agiudu cun su Museu Paleontològicu de Kamp-Lintfort, una citadi tedesca. Sa terra sarda e cussa tedesca funt testimòngius de sa cumparsa e a su matessi tempus de su fatu chi ndi funt bessius po sèmpiri de is forestas de su Permo-Carbonifero. Su progetu de collaboratzioni tra is duus entis bit fintzas una filera de cunferèntzias cun is màssimus espertus de su setori, chi cunferèntzias chi ant a acontessi in su mesi de cabudanni chi 'enit. Carbònia, Su Rotary Club de Carbònia aparixat po su merì de oi a su ristoranti Museo Tanit sa cunferèntzia a pitzus de su disàgiu mentale e laboratòrios riabilitativos chi si tzerriant Sul filo dell'equilibrio. Ant a interveni s'assessora a is servìtzios sociales de su Comunu de Carbònia Loredana La Barbera, sa psichiatra Gesuina Intilla, sa psicòloga Alessia Fois, infermieris e educadoris, s'ideadori de is laboratòrios de scritura, Claudio Muica, su segretàriu de s'assòtziu ASP de Carbònia Giorgio Matteu e is frecuentadoris de su laboratòriu. A pustis de sa inghitzada de sa cunferèntzia de parti de su presidenti de su club, dotor Giovanni Mezzena, nci at essi sa Corali Polifònica de Carbònia ghidada de sa maista Angelina Figus. Sa cunferèntzia at a portai datus natzionalis a pitzus de su disàgiu mentali e a pustis s'ant a frimai in is datus chi pertocant su territòriu de su Sulcis Igresienti. Sant'Antiogu, su Comunu circat duus istrutoris categoria C unu de ponni in s'orgànicu de su Comunu cun cuntratu a tempus indeterminau part-time a s'otantatres vìrgula trintatres po centu. Est stètiu difatis publicau su bandu de mobilidadi esterna po unu postu de istrutori amministrativu de assignai a su setori finantziàriu e de unu postu de istrutori tènnicu de impreai in su setori servìtzius po su territòriu, totus duus ant a tenni unu cuntratu a tempus indeterminau part-time trinta oras a sa cida. Sant'Anna Arresi, s'amministratzioni fait sciri ca a inghitzai de aiseu finas a mesudì de su dexi de mesi argiolas duamillaedexiotu s'at a podi presentai a s'Ufìtziu Protocollo de s'amministratzioni comunali su mòdulu de adesioni a su servìtziu de sa mensa e de su trasportu scolàsticu. impreendi su mòdulu aparixau de is ufìcius. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.